Azul, ɛeslama-nwen, merḥba yes-wen ɣer Kola. Ass-agi, Kola tewwi-yawen-d la recette. Ur tt-ttṛatit ara si le début arma d taggara, parce que la recette n wass-agi, ack-itt, ack-itt, ack-itt. Akken d-nniɣ fell-as drus, rriɣ-as yiwet n lḥaǧa i s-yefkan aqermec, uyefki yesteqeq. Kemmlet la vidéo, ad twalim amek i d-swejdeɣ aɣrum-agi n lmeɛruk akked čekčuka i wass-agi. أحلى سلام لأحلى متتبعين. اليوم جيتكم بواحد الوصفة قد ما نشكر فيها قليل، donc تبعوا الوصفة وتشوفوا كيفاش وجدتها. Amek i d awen-d-nniɣ, ad xedmeɣ čekčuka, ad d-rnuɣ aɣrum n lmeɛruk. Čekčuka n wass-agi, nḥemmel-itt aṭas dagi deg uxxam. Bninet u telha lawan-agi n uẓɣal. Donc dagi sxedmeɣ yebṣel. Ẓriɣ ad d-tinim akk lebṣel ɣlay, yebṣel wagi uɣeɣ-t-id, win akken azegzaw-nni, iṣubb-d normalement. Ṭṭfeɣ yebṣel, gezmeɣ-t akkagi d aɣezzfan, rniɣ la courgette, rniɣ tifilfelt, rniɣ ciṭuḥ n zzit uzemmur. Kola tḥemmel ad tesseww s zzit uzemmur. Wa rniɣ ciṭuḥ n lmelḥ, ciṭuḥ n ticcert, ǧǧiɣ-t ad iqyu. هنايا حبيباتي نبداو بالتشكتشوكة اللي درت فيها شوية بصل، شوية قرعة، شوية فلفل ترشيح حلو، وزدت لها ثوم، وزدت لها ملح. خليتهم يتقلاو حتى بدا الطياب يدخل في الفلفل والبصل والقرعة، ومن بعد زدت له طوماطيش مقطعة قطع صغيرة. Mi twayam yebṣel-nni, taxsayt-nni, afelfel-nni, bdan tkeččem tiwwin, ad teṭṭfem ṭumaṭic, ad tt-tgezmem en dés d amecṭuḥ, u ad tt-teǧǧem ad teww. Mi twayam tefsi ṭumaṭic-nni, ad tt-tmeḥqem kan akka légèrement s tferciṭ, u ad tt-teǧǧem ḥala ma teswa irkelli aman-nni, teggra-d kan zzit-nni, dinna la čekčuka-nwen tewjed. حبيباتي، ما تنساوش تغطوها بالغطاء، ومن بعد كي يبدا الطياب يدخل هذيك الطوماطيش، عبزوها هكذاك بالفرشيطة وخليها تتشرب من هذاك الماء، ومن بعد تصبح هذيك التشكتشوكة واجدة. Ad uɣaleɣ ḥala ma d aɣrum-agi akken i d-cekkreɣ drus, parce que atan qrib yekfa déjà, nefṭer yes, yeɛǧeb-asen irkelli, tzemreḍ ad d-tiniḍ d la recette yelhan u réussie très bien tagi, donc ad ken-conseiller i wakken ad tt-id-tessiyim, tebɛet les étapes ḥala ma d taggara, ad twalim amek i tt-wejdeɣ. Dagi ḥwaǧeɣ awren, dagi sxedmeɣ 2 lkilat, rniɣ nnefṣ-is d zzit uzemmur, rniɣ cwiya kan n zzit n ṣungu, wakken ad s-yefk agermec-nni. Mbeɛd ṭṭfeɣ iɣes, rniɣ cwiya n yiɣes, lqis n tɣenǧayt-nni tameqqrant, rniɣ-as lmelḥ, u as-rnuɣ cwiya n sskeṛ, u ad t-mélangiɣ akk les ingrédients-agi, u ad t-jemɛeɣ s waman. Kemmlet la vidéo, ad twalim acu s-rniɣ i lkesra n wass-agi neɣ i weɣrum n wass-agi, imi yi-d-iffeɣ d ayen izaden. حبيباتي، الكسرة تاع اليوم ننصحكم، ننصحكم تجربوها، خاطرش لو كان تجربوها على بالي بلي ما تخطيكمش بهذه الطريقة. Donc هنايا حكمت 2 كيلات سميد رقيق، يكون رقيق. زدت له النص تاع هذيك الكيلة ما بين زيت الزيتون وزيت المائدة، خاطرش زيت المائدة يمد لها القرمشة وزيت الزيتون يمد لها الطراوة. Donc خلطت ما بيناتهم، زدت له ملعقة كبيرة تاع خميرة الخبز، شوية ملح، وزدت لها ملعقة كبيرة تاع السكر، ومن بعد نجمعوها بالماء. كملوا la vidéo وتشوفوا واش هو المكون السحري اللي خلى الكسرة تاعي جات ما شاء الله. Dagi tura ad kmaṣiɣ, ttarrat ara aman, kul ass qqareɣ-awen-d, ttarrat ara aman s lemɣawla, ttarrat ciṭṭaḥ ciṭṭaḥ n waman, arma tkecmem irkelli aman-nni daxel la pâte-nni. Umbeɛd syin ama ad tt-terkem, mačči d aneɛruk amek i nettarek tamtunt, ccɣel d, amek ad d-iniɣ, d acerreg, ad tcerrgem arekti. Daɣen ilaq ad teǧǧem cwiya n taɣert deg-s i wakken ad wen-d-teffeɣ lkesra-nwen ur tettyeɣwa ara, u wen-d-teffeɣ tettgermic. Xaṭer ma ad tt-txedmem teḥyu-yi, d win i s-yettakken, i s-yettbeddilen akk ṣṣifa, i s-yettbeddilen le goût i lkesra. Mi ma teǧǧem cwiya n taɣert deg-s, dinna yettak-as agermec, yettak-as tiqaqt i lkesra-nwen neɣ i uɣrum n lmeɛruk, neɣ kul yiwen amek i s-yeqqar, aɣrum ucerreg, kul yiwen amek i s-yettsemmi di la région-nsen. Nekkini ssneɣ-t s uɣrum n lmeɛruk. حبيباتي، ننصحكم هنايا كي تبداو تلموها بالماء، donc ديروا لها غير بشوية، ولازم ما تكونش جارية، خاطرش الكسرة لو كان تجريوها تخرج حاجة أخرى، تخرج مطلوع. Donc لازم، كيفاش نقول؟ دايما نقولها مع العربية. Donc لازم تخلو فيها شوية، ماشي طراوة، تخلوها ناشفة شوية. Voilà، هذه هي الكلمة، سمحوا لي، تخلوها قاسحة شوية باش هكذا تمد لكم نتيجة ما شاء الله، وتخرج لكم الكسرة من الفوق مقرمشة ومن الداخل طرية. Atan amek i ilaq ad tt-txedmem, mačči d anaruk, d acerreg ad tcerrgem arekti. I wakken kan ad teskecmem akk les ingrédients-nni ar daxel, ur wen-teffeɣ ccɣel tettgermic ur tesɛi zzit, axaṭer lukan ad tt-tɛerkem, ad wen-tuɣal d tamtunt. Voilà, ilaq d acerreg kan ad tcerrgem arekti. حبيباتي، خطأ كبير اللي يعجنوا هذه الكسرة تاع الرخسيس، خاطرش هذه الكسرة ما تحبش العجين، تتعجن، تحب شغل تقطعوها تقطع، باش هكذا تجي هذيك الزيت كي ناكلوها تجي مزيتة، au même temps تخرج لكم من الفوق تتقرمش كيما les gâteaux، كيما الكاطو، ومن الداخل تخرج، واش نقول لكم، لينة وطرية. Voilà, atan wacu s-terna Kola i lkesra-ines, ma nniɣ-awen teffeɣ-d ack-itt, déjà nekkini tessewhem-iyi, naqal ruḥeɣ ad s-rreɣ, ur skiddibeɣ ara fell-awen, ur tteffreɣ ara fell-awen, ruḥeɣ ad s-rreɣ la margarine. Comme ḍewreɣ-d ur d-ufiɣ ara la margarine, nniɣ-as pourquoi pas ur s-xeddmeɣ ara ssmen. Teffeɣ-iyi-d nnatiǧa-ines, neɣ teffeɣ-iyi-d, amek ara wen-d-iniɣ, tessewhem-iyi, teffeɣ-d ma sha Allah, teffeɣ-d tzad mačči d kra. Donc dagi tura ad tkemmlem d acerreg kan, ad tcerrgem, ur tessekcmem akk très bien ssmen-nni daxel. Kemmlet ad twayem, ilaq ad tkemmlem ad twayem amek i tt-xedmeɣ ḥalamma d taggara. حبيباتي، هذا هو المكون السحري. Donc درت لها السمن، ما نخبيش عليكم، كنت باغية نديرها la margarine، comme رحت للثلاجة وما لقيتش la margarine، لقيتها خلصت لي. Donc قلت pourquoi pas، وعلاش لا، لا ما ندير لهاش السمن، puisque كنت نزيد لها حاجة نزيد لها. Donc قلت والله غير نزيد لها السمن، بالك تخرج لي شابة. في النهاية أقسم بالله صدمتني النتيجة وخرجت ما شاء الله. Donc تبعوا la vidéo حتى الآخر، شوفوا كيفاش كملت هذيك الكسرة وكيفاش خرجت تشهي. Dagi tura ilaq ad tessuɣay la pâte-nwen lisse, ilaq ssmen-nni ad ikcem très bien daxel la pâte. Si syenna ad tkumaṣim ad tbebbim, ça dépend acḥal la quantité kunwi, ça dépend acu n lkil i tesxedmem. Donc nekk dagi ffɣent-iyi-d rebɛa teqrisin. Voilà, ffɣent-iyi-d rebɛa u ffɣent-d ack-it. Donc ad kumaṣiɣ ad t-gezmeɣ akk akkagi, u ad xedmeɣ d les boules. Kemmlet la vidéo ad twayem amek ad kemmleɣ. حبيباتي، هنايا لازم تدخلوا مليح هذيك السمن، هذاك السمن لازم تتشربوا كامل العجينة، ومن بعد تقرصوها قريصات، كل وحدة كيفاش، واش الكيل اللي خذاتو. أنا خرجوا لي ربعة، ماشي مطلوعات، ربعة تاع الكسرة هذيك خرجوا ما شاء الله، خرجوا سوا سوا مع هذيك الطاجين، مع هذاك الطاجين. Donc نبدا نشكلهم كريات ونخليها ترتاح شوية قيس ما يسخن الطاجين، ومن بعد نبداو نطيبوها. Dagi tura ad t-qarṣeɣ akk akkagi tuqriṣin, wa t-qeɛdeɣ ɣer kulli. Mi tekfi ad t-ǧǧeɣ ad testaɛfu ciṭṭaḥ kan, qis ma ad yeḥmu ṭṭaǧin-nni kan, wa ad iyi-iḥut ma t-xedmeɣ s urulo. Donc kemmlet la vidéo ad twayem amek i tt-id-swejdeɣ. هنايا حبيباتي لازم تغطوها ب sachet ولا بطرشونة باش ما تنشفش من الفوق وتتسرح بالخف. Donc ناخذو بالوحدة ونبداو نسرحوها كيما راكم تشوفوا بال rouleau. نقلبها منين داك، نقلبوها باش تجي مدورة وتجي شابة. Donc تبعوا الخطوات وتشوفوا كيفاش كولا تخدم الكسرة تاعها. Dagi tura ad nkumaṣi ad tt-nexdem, ad tt-niṭali s urulo, i wakken ad nefk la forme-nni timdewwert yelhan. Ilaq à chaque fois ad tt-teddawaremt, u ad tt-tesvérifiyemt s ufus-nwen, est-ce que mazal-itt zuret, axaṭer llant des fois lǧiha teffeɣ zuret, lǧiha teffeɣ rqiqet. Donc ilaq toujours arulo-nni ad t-teddawarem si kul ǧiha. Attan la façon amek i tettayeɣ nekkini iɣerman. Donc tabaɛet-iyi kan syaqi syaqi, ncallah ad tuɣalem akk d les professionnels. Mi tt-nekfa s tuggin, ad tt-nawi ɣer tferraḥt, umi necɛel déjà à l'avance i wakken ad teḥmu. Acu ilaq-as ccɛel, ma akka tettwalim, s yaqi kan i tmes, i wakken ur d-tcekkeḍ ara. Amek i neẓra yakk tiferraḥin n wuzzal ḥemmunt dqiqa. Donc sinon ad d-icweḍ uɣrum-nwen si swadda, ur yettewwa ara daxel. Donc akkagi i ilaq ad teww. Ma twalam-tt txuṣṣ tiwwin, après mi d-tewwa swadda, ad tɛawdem ad tt-tettim, c'est pas un problème. Donc kemmlet la vidéo. Ur tettut ara s j'aime, ur tettut ara s commentaire, ur tettut ara s partage. هاي ليك الكسرة كي بديت نطيب فيها. Donc كنصيحة لازم الفرن يتشعل بالعقل باش هكذا تطيب من الداخل وتطيب حمرا من الفوق. الفرن لازم يتشعل خفيف، ما لازمش تقويو النار هكذا باش تطيب شابة و la couleur تاعها تجي شكيت ما شاء الله. Dagi tura ad wen-d-mleɣ amek i tettett Kula iɣerman. Donc à chaque fois ma d-ssewweɣ aɣrum, mmayeɣ-awen-d amek. Donc afus-nwen di tyemmast, u ad tt-id-tqeyybem kan akka s leɛqel. Voilà, twalam amek i d-tewwa swadda acek-itt, parce que times-nni tenqes mliḥ. هاي ليك الكسرة تاعنا كيفاش طابت، طابت حميمرة ما شاء الله. جات تشهي البنة، ما نحكي لكمش، أقسم بالله راني نحلف. جات ما شاء الله. Donc نبدا نقطع فيها خاطرش راهم يستناو فيا، قالوا لي حتى يشوفوه الناس باش ناكلوه. قلت لهم والله العظيم غير تصبروا، خاطرش تعبت في la vidéo، لازم نوصل، كيفاش يقولوا، الشكل النهائي للجمهور تاعي ولا للمشاهدين تاعي. Aɣrum-nneɣ yewjed, čekčuka-nneɣ tewjed, teffeɣ-d lefṭur n wass-agi d udi, iffɣen-d acek-iten. Donc aɣrum-agi, ad ken-conseiller ad t-id-tseyyim s la méthode-agi, wa yi-d-terrem s lexbar, axaṭer iffeɣ-d izad mačči d kra. U čekčuka-nni daɣen teffeɣ-d acek-itt mliḥ. Acu ilaq ad tt-teǧǧem, ad tsew mliḥ aman-nni, ad tt-twalim tebda tettenṭaḍ di lemqi. Si syin ad tesmirem cwiya n zzit uzemmur. Kula tḥemmel, yettzad cwiya ufus-is, tḥemmel zzit uzemmur. Donc teffeɣ-d acek-itt. Čekčuka-agi di lxaṭer i Mass Susu, iḥemmel zzit uzemmur s waṭas. هاي لك الفطور تاعنا واجد، التشكتشوكة جات تشهي. كي تطيب تشوفوا نشفت من الماء، زيدوا لها شوية زيت الزيتون من الفوق. زدت لها شوية سلطة نحيتها من البحيرة، وزدت هذاك الخبز. الله الله، جاي يشهي. Donc ننصحكم تجربوه. وصلت إلى ختام الفيديو، نخليكم في أمان الله وإلى اللقاء. Kullec iffeɣ-d acek-it, ad ken-conseiller ad ten-id-tseyyim. Ad wen-d-iniɣ, ncallah ad ten-id-tjerrbem, u ad afeɣ ṛṛay-nwen di les commentaires. Ǧǧiɣ-ken di laman, di talwit, tikkelt nniḍen ncallah, ma yebɣa Ṛebbi.